Roger Fadda on het CLG Mhala in ear Huascut Tráchtaire the Ceannais Craobh Sínsir Caidan na Moon either Corrihan Hayden agus Corrihan Chuigi Ciarraí agus Port Láirge on hen of the captain sa slua anaviar Fad Peil Histachan sa in on het CLG Mhala agus daga Hinadige de Ciarraí Diarn Gwil Anna Hluar Fad Gwil Mórdha Takahe Osna Deisha agus Port Láirge Diargi Chiad Craobh le hoscun fé blian a bhuachant agus sinna sú le fésta caide ansa Tránóna. Tar mé gíomh na fórne bheith go snó ansa Ciarraí dúis an faointe bhhair na bhíidir na fórne sa hacha mhaile dar. Níos luthe sa Craobh agus beidh sé chócóngrach cíanna inniuh bísiúráta go há seach na hrú diantach mar parcón bhuair na chuig chun páirce a gine hebredáin sa bhálta deirig an chiad ceann sa bháide Mary Ellen Bolger in anad Katie Hannon. Rá arú dianta meas na gúlathe Deirdre Ceannais agus Fé ó Donahue ag tosnú. Mary O'Connell agus Anna Galvin an dís Anna Láidir a lána páirce haige Ciarraí agus tá éimiid tosathe Anna Láidir fada Ciarraí an bhirt níamh Carmody agus ní chun na chóirsa le lína agus Cuomha Evans Farótha agus in lína lán tasach Daniel O'Leary, Rachel Dwyer agus Síofra O'Shea. Maidir le Port Láirge bhfuil tá rá athrú díanach diantach Tomás McAtee chomá agus a bhfuireann háirin chiad Craobh Sínsir ó 2002. Athrú bháin dianta i meas na gúlathe Aoife Murray istigan anad Maeve Ryan agus an ceannaile i meas na dosathe Breed McMath a tosnú an anad Karen McCarthy. Chun ag cosint dóibh tá Karen McGrath, Casey Murray agus an Murray eile sin Emma Murray an captéan, Power Ryan an lína le fúil. Power agus Hogan an lína an Lord Park agus Áine O'Neill, Katie Murray agus Joy Fennell, Claire Walsh agus Lauren McGregor. Lauren McGregor a príomhneascaire há ag Port Láirge agus chúig bháide agus háfuointe feachta i cé le tí chluithe an nuas. Mar sin na héanad nach mór na cheartan sa agus an áit CLG Mhala fé mar a bhí na gcónaí na mórtha fáilte agus gacháis chuir fáilinn sa don slua dus na meáin agus do lochtaíochta na fórne a bheith go dul chun páirce an sa bhuaig limanach bhuidir Craobh Seoisir Mumhan an sa ó chéanamhín bhuidir a chunta an chláir sa chluithe Ceannais agus an paráid cíochnathe an dá éireann a dul siar agus séir agus beidh árán a bhí an gcuin fún ag ceann cúpla neomintanis. An uain Magalorch an caide an grí an na taineh há cúpla screabh báistí caiteige ó bhaidan agus go brís de scála gaotha is séide agus céimiid céige a bheith an chóir son nóair a thosnóid an chluithe inis agus an dá bhuaon imreoirí agus locht bainistíochta baile heile chéile inis agus iad seasamh chun an óir is fémar is cearta úirt don árán náisiúnta nóair a thosnó sé inis i gceann Pamelín. Ciarraí, can I ask you to come out upstanding field, Teagadáin an túrán náisiúnta seinte agus cantan sa agus luána bhrá fémar deireann baile histechan an CLG Mhala don gluithe seo na himneoirí agus an prapáil díana chá dhéanamh acu iad á síne agus a Ciarraí agus
Be gan chóircin sa an cinnte go an ástacha Fort Láirge le bliana nuas agus mórán de imleorí an dáchúnta baile heisteachchan sa chun takeíocht a thuair dóibh chomach chuim Louise ní bhuirta Ciarraí ó Chéanahín agus Michelle Ryan na néise take heisteach chomach agus iad san a ré an na stócha asúil go méid Craobh na mún a dul siar nó a dul saoir fé ceann uairach lig agus ceathrú nó mar sin. Agus go dain beag an chóir gaotha san atá Láirge go Mhala le bheith hiarna chaise an chóir san ag Ciarraí an sa chiad le réiteoir an leonmh Conor McCarthy ó chuman Ross ó Garibre an sa gúnta chorcaí agus é siúd a mohalar na parke Eve Power of Roché na néise dultamach do chahabh an ord na caide agus na henod na cheart an réiteoir féchanta Joe ó bháideoir na néise sin Caitlin Gardner agus i tseagáil go bhfuil a róhaint díreach imleorí an sa an náde leis an chaide agus a bhfuileo cé hocaigh ar bara leis an seilbhín chiad báta sin Hannah Power na néise í sin a dul a ruthar beá láidir de hénig a chaí á ghaide ag Mary O'Connell Ciarraí an seilbh fós agus na déise Eve Power dul chun cín Gluiseach má fórnan sa pas Ceannais go Hannah Power Hannah an plúcha I bhaid me Ciarraí an son mar sin caiisi dul siar tá siad idir an dástúa gan dád í leon tácht buint leis an stúa nó I bell seo Mumhan Lauren McGregor anna chuntúirteach ar fad é an bhena fuair chúgháide le tí chluthe ó bhfuil an seilbh cailteacha níl sciar na caide fós I seilbh na néise í an gramú san pas beagard agus kick séir isteachchan sa I guess na déise agus a propáil chun an countsa a Hogan tá Kellyanne Hogan I a gcuine na gaotha ach má cheir cín díag do faointí feachta ag ban bhaile bheith cearbre an countsan buailte agus an countsan buailte go hanamh ar fad agus an ciad scór feachta an sa tránána ag Kellyanne Hogan das na déise. Láirge ar thóirí giad chraibh sínsir na mún ó 2000 agus a dó agus sin tamil anna ada a bheith fefh leis Ciarraí sin anna seilbh ó an gicamach é fachtan san istí go Rachel Dwyer ó Coile Deisgurt háspás an sa imleor breise Ciarraí istigh sa Ceannais go casa a buala Harrison trasnán agus freagra láthreach bán buí ó Ciarraí agus bhí san go maith agus an puinte san fachta ag ban Ciarraí Lloyd, Caoimhe Evans agus I Gluiseach anna bhahan son ag Ciarraí díreachán gicamach agus sin ar chótharacha ríist gan nach rá nómant díreach imithe an sa I Mhala se chuin na déise ríist fé mar dean fés mílteach takeithir son le bliana nuas Kellyanne Hogan a ríist sin pas sás ard an son a cha fachta mar sin héin ag Cora Murray about sure Jaffair the winter worry gimmert le chélan sa omránóna sin pass Ceannais son anna bhlaáil ar fad agus in sciire buaite Ceannais I guess na déise mátá sin bríd macá ach sé a macha bheith an de Ciarraí in néan na dál agus well Port Láirge lán de anam lán de bheocht an sa agus iad femar deirim díor Craobh na mún a bhuachaint an giadúir le blianta mór a fad a bhuaidir seaachínas I chélas na nóchadaí ach feich buirteach ó 2002 Ciarraí inis agus Emma Costello an háteis fille ar an banéal am líana gan dát Ciarraí os ciún denúr teis an panéal a bhágaint ar chúis bháin nó ar chúis eile ó Craobh na héireann na bliana ina réig sin pas anna bhaitheisteach Joe Daniel O'Leary banna háigimmart go nótácha ar fad a Ciarraí im líana sin pas Joe níomh Carmody bhfuil an dartíanta Carmody níl sciar na caide buaite Ceannais an son ag Karen McGrath do Fort Láirge siar agus úsáidn siad an báideoir Caitlin Gardner agus a Mallow a ríist Breed McMaw ní raibh a henim
She's let us know and Taru Dianachson Dianta Egg Tomas McAtee in Jelly Boacha Nashik Ashling O'Connell Agus Shachun on O'Connell Elle Mary Stadenshi Sheer Elle Hakul in Counson Bolte Egg Niav Carmody Agus Shin Pointe Gilote Erfad Egg Bam Inuig Nev Shannon Agus Ngop Currachan Keen Inish Egg Ciarraí Agus Aber Chroigan son Egg Ciarraí Cluiche ma Niamh Carmody Lena Dasog agus Pointe Bra Fachta Nish Marshin Amach leis an Shelle Bertim Lor Ciarraí Shínte agus bhí sometime Aoife Delan och man avas Shínta Stacker Rinneco agus lena Chearta Húrt an Réitor Conor McCarthy a dog sé hiige agus tuair sé deis don Mertim Leor tacht chuha hénig sé an muile son na héine fara ag faidir na caide agus iad Tangaváil an na chéile son Bert Ciarraí Emma Costello agus Aoife Delan Bertin Lalína Cool agus well geir siad an bolla go muisce geir siad Cúram an Locht Leish Bertin Leor an na háchtachta Ciarraí agus well Emma Costello ceart go leor Aoife Delan fós Shínte agus for deiste tacht chuha hénig Gandal Ciarraí Corra na héidan bud an Craobh so den géadúr an na macht 7 million an nurig nor bud chorcaig an barc Ceannais so agus bhí caidla céiliúra a có Gandát pen duine a bhuaigh an Cluiche so agus pen duine bhuaigh Craobh na Mún beisiad ag gine tánistí chuig a chonacht sin an chaileh nó muo agus corcaig in grúpa a dó do chrécha mórtas na héireann agus pen duine a chaileann an Cluiche so tánistí na Mún más maileat beisiad son in grúpa eile le blach lia agus le cúnta líatrama Aoife Delan airithe ina seasa bhanis agus bhfuil bás fachta ice ón Locht Leanúna chá sí a dul John Taibhlíne agus tucaigh ionadaí isteach an so bhíoh san sealadach nó buan agus se pléastas fachta an son ag Aoife Delan ó chuman Abhaistín de Stac istíige Mallow Rálaí agus captain Ciarraí imlíana i seachtaí cáitlinn agus í sin a tacht chun páirce agus Aoife Delan a fágan dá réid níos tréis san ar fad an Shellibh ag Port Láirge san brúachar ortha an mothalár na páirceach is go déanana go díal go dtí sa ach go háirithe an Shellibh san áithimádachá iad ar an únsaíonn sa le Karen McGrath dultaisteach an Ceannais imleor sa bheis lasmuide in Counson Bolte agus Bolte go hanamha ag Lauren McGregor agus an chiad pointe an immert fachta ag Lauren do Port Láirge agus sin ar chóthara go rístin sa sé sin sos beag sé sin lon beag san immert de jasca gortathe Aoife Delan agus in is amach le Mary Ellen Bulger chun an gic amach sa a hógaid tosna sí Cluiche Ceannais na Mún in nurig chomá Iver a hen Ciarraí imlíana agus an dana ví san an nurig Ciara Butler chusláin géire so sa hógan ticé ón immert níos mar sin Rachel Dwyer í sin stepio green ce dhéanamh ce an Shellibh fósacha lágaíochttar dead ní chuig son éan chathú ar Caitlin Gardner stige máide na néise agus a Mallow inis ríisteach héoch brú agus anna brúachar ag tosathe Ciarraí orthag ní chuig crack bog ar éan an sa omránóna Gjóirí cumasacha láide tapaig an dá an seo duinecha Hannah Power í sin sé spás a chrothú an ruthar ar fad háisí dul Jo na Ceannais bháil sin is Lena Dasoig Harris an Trasnáin Fairháil seo bhile Vicarbre agus inis mar sin an ngob churtha chun cín a ríist ag na déise áfaoin tasta chéile fachta a cosán
agus nach mór na nómatí don immert caite an sa. Peter beag báistí a chahabharístige. Ní chuigson isteach námachar na himmeorí agus ní chuir sé isteach námach orne mar ha mé stig festáin testáin bhíráhan so I Mhala. Seachún inis Katie Murray inch leis an sellh a thuirta Kellyanne Hogan. Hogan í sin na fiochan Jonas Bricke an bhfuil tá lena dasóig ní chasa sé sin isteach a róhaint é mátá ach hasan dain séireach bín sé dain séireach bátaí nuair a bhí an imleoir a túirt fé faointes nuair a hitan sé gara ach an Council dalta chré agus ar fóraí ílinn chéadaíocht ar fóraí go dain os na déise agus an báisteach is séide agus I tití mna san is screabh trauma chahabhaige. Agus na déise an puinte beag suarach amháin san chun cín. Bolger leis an gicamach anna go bháile Mumhan san ag ban chorca gaoine níab ní chuna fúdach an sellh cailtice fachta Ceannais agus na déise. Tinir a gricin an sa omhránóna áine O'Neill agus an sellh ice níos á spáscrathe có ró spáscrathe có iad amach ó chuine go duine anna gheas ar fad agus puinte fachta an son agus an Council fachta ag gríd McMá stóla me fuair an Council agus well rudí dul go má dus na déise inis le cúpla nómanta nuas sin an 10 puinte a chéile gan freagra fachta casan agus an cúpla kickamach darnach buirte ag na déise an Council pagan an Hirialan amach go Cluiche seo na páirce agus an dartíanta an báutasa ag Ciarraí a choríist brú achar ag na tosathe na cúlathe agus ní sé tachtbog an éachar Ciarraí an sellh son an líorthóid a bhog a chun cín. Éachar sin rála éis sin I gciscin dá me fá tréáil tosathe óga Spórt son na caide chunas brú a chur imleoirí well dhéanana díist rud má an dhéanana díist ahris ar Fort Láirge san sa ghuaiseacht son an sellh cailte feag second son ag níomh Carmody a cha fachta Ceannais Ciarraí. Sífra ó sé chahardónal an son agus áthúirt go ban Ciarraí láir Cuomha Evans isteach go Daniel ó léirí nó ráhan móide Daniel anna láide anna chrín anna hapig mar imleoir be cáirthe mar hat siúr ina bhecht an pass an na fórsín pass láimhe mar bhí sé ró ard de agus amach le sífra ó sé chun an Council Hogan báide agus an faointe díag fachta ag ban réile deiscirt de Ciarraí. Agus na himleoirí is crochanta in éidirn go háirithe os na kickan na séir ach féachar sin gan dát mlacht an Tráchtaire curtha a gom ar hífra ach nábach son ham cinnte go méid deisina eile ag sífra sara méid an uair a chloig caide seo caite. Gardner leis sin gicamach agus an dart dianta ag Ciarraí agus ar níomh Carmody. Trí radam leiltóg buirte ag Carmody cána chunara go dain agus an gansaí stracha hisisiar agus an níomh eile inis chun an Council níomh ní chuna chúd na Garchaí agus Chorcaíine agus chum an lúchlascail Lisbóil Rimison isteach go Daniel ó léirí inis níomh Carmody inis agus siar chomhfada le Mary O'Connell. Ciarraí bra fáinach leis an gluaiseach áirithe sa Evans amach an muine siad síalas Cluiche hail na páirce pass isteach go sífra ó sé bhí si díag an pass beag láidir glicach ó thuairtwethe an son nach an son hir a carú leis na cosantóirí bhí Hannah Power agus amach leis na déise báta ó bháin eile. Tínomtí díag goile ar an chlog mithe an sa agus na déise teis an tí faointe deirig a gháilt gan freagra nis hín gramúsan begáinín lebarnach rialan don táistin sa ag Lauren McGregor an Sheryl fósig McGregor hasí fós amach chwail ó dhéthe a ríist eile fósacha lena dasóig an Council builtice well má bhí puinte éanad riamhán
Sin a goté Lauren McGregor yn sin obidir fad I hénig yn son agus echar sin chere fuinte as y chéle fachta I ges na déise agus yn spás cruthe I ce yn son mBan rawn garafán de hénig agus yn mar sin na déise Tí a fuinte a chun cín amach leis an gicamach an sellh buirte a ríist ag Port Láirge Eve Power inis an sellh I guess na déise mar derim amach go Katie Murray agus Ceannais isteach inis go Emma Murray an captain nach an pass live dulta I bhaidirthe fiúnsaí inis ó Ciarraí dul suas Cluiche shot na parka ha Craobh Evans Craobh cad Ísel isteach an son Countson in the Commentator go Láirge agus an Dáithí Kellyanne Hogan and son I Anna Láirge Bertlar Parkin on Asia it Diano go Hanovahan so oh who's agus a Ciarraí and so ag Port Láirge Wheel Fed Spader and Countson Hogan able to suas Cluiche so na parka mar will Claire Walsh and passing took a Katie Murray agus dul sétig an réiteoir an sellh cimátathe roada agus be Ciarraí agus faoisih an sa de Ciarraí agus a tastáil botha mar ha Port Láirge I déanamh a go hanamh fad gá chluithe ó hin le líon na sraithe bhí cheir faointe idir na fórne le líon na Craobh níormhacha a faointe a bháin idir na fórne mar sin na déise Port Láirge dul I bheas a gcónaí Den go bháil ní glisneach leis an líorthóidir an dalamh agus Ciarraí an sa do Ciarraí an grían a tainmh inis amach ortha agus an Countson tócathe agus smachtathe go maithe sa ag Ciarraí nis mar sin cháil raibh scór a tastáil bmhutha cé go bhfuil sé lua go maisach letheach Jasló a rithim a gháilt Carmody sin pastain séach isteach a dún na Ceannais Berto Port Láirge agus an báideoir a dhéachant le éana bháin ó Ciarraí agus an bheirt díanta an son agus Ciarraí amach an sa do Port Láirge a ríist gan é a bhuail ortha amach leo se Ceann McGrath í sin a gáil suas fescáin tastáin agus stripsúil fuathe í sin ághaide ag Emma Costello agus an aidir san Annigíar Fennel inis an pass seolta isteach I Joe Kellyanne Hogan sin pass Joe McGregor Pegáinín beagráda amach le Mary Ellen Bolger agus I Anna Stadair an san báideoir Ciarraí Port Láirge sní na passanna go hanaías le chéile an sa agus iad Anna hapa go dul an bhríthúnsaí gan dult fear Ciarraí Tomás McAteed a há lonathe híos sna déise na siúd mar chaptaíon ortha mar bhain isteoir ortha bicirte go marrá Mary O'Connell inis a Ciarraí iad an Mountain scór bháileat Carmody cho fada le Mary O'Connell a chu ríist an pass dearnach an dulta I bhaidirtha agus amach le Karen McGrath inis sin pass anna Yas I Joe Lauren McGregor smachtathe ag McGregor agus cáirthe an son ní nach éine a bháin ó sa cóid amach mátá agus I sin an lorgan pass ach an obidir fad á dhéanamh an son tiúr á dhéachant lé a cha fachta in na dála ag Chloe Fennel ach an Countson well a dul sé te an réiteoir agus í tarcha siar agus be Ciarraí an sa I guess na déise agus och momentí díag beáí le na chois mithe an sa agus be Tomás McAteed agus Liam Lenáin agus lochbainistíochta ile Port Láirge be sé sásta go máil leis an tús a chur I leis seo agus Ciarraí eile an sa an Countson tócathe ag Kellyanne Hogan ach an Countson mithe ar chlé agus ar fóríl an dara íirecht ar fóríl níos I guess na déise agus iad son báide tí faointe chun cína gcónaí agus annach chuid don neo obair atá dhéanamh ag Port Láirge sin na tachtón smachtatha chu timpeall lár na páirce
Mary Ellen Bulger leis an gicamach son níos fearach scior na caide a ríist cailte ag Ciarraí a cha buirte hanasica sin obair bahan son ag Ciarraí inis mar sin pass ma Láirge suas i John na dosathe amach le Daniel O'Leary si i dtíorige a chur fan a talún ach an bhar díanta aigen ach Femar Haráte gom cúpabáta níl feic a dachbog Ciarraí an pass eile fós dolta I bhaidirthe agus seachún Katie Murray inis a dul an únsaí níomh ní chuna chúir diaga sin a stop Kellyanne Hogan sin pass glóite Saul I Joe Claire Walsh Claire si súil den líorthóid ar feig lethicint agus an seile buirte hana se Ciarraí kick séracha an chluiseach gluiseach go hana hapig ar fad agus anna hásamh ábhainte an lucht leanúna an seastán leis dún lán go gonneil do lucht takeíochta an dá idir sa agus a ríist an hap dulta I gcuine Ciarraí an san agus a dulta a gcuine Chuomha Evans ó Ghail Ciarraí Láir Anna Paulinis imleo Anna Láidir Anna Chumasach agus I lánach a ná imirt Fort Láirge go dtí Áine O'Neill inis siar a hen siad chofada le Paul a ríist Hannah a dúra sí fé I hénig ní thuair sí amach a hen siad go bríd McMaw agus a bríd a túirt fé an Council Titim agus a Titim isteach a lappa an bhaidóra sin Mary Ellen Bulger Mary Ellen agus si déanam go má Mary Ellen cúpabáta inis a chuig an líorthóid isteach an na teo chuir sí amach a ríiste go údarásach agus go puintáalta agus bíchas go bhfuil an chalár páiscá chailúnta Ciarraí well ní éidir máideoir a há an locht sin níos mar sin há seo níos fearr ó Ciarraí iad sanna dul ar an gcéhúnsaí pass isteach a Joel Daniel O'Leary há Daniel dainteach an Council buailte ó ile anna ghear ar fad agus an puintas an fachta ag réaltóg na bliana na rig Daniel O'Leary agus há son níos fearr ó Ciarraí inis agus an bhearna son laida isteach go dtí rá fointe agus ní feice seo I gluthe sin a gluthe seo na caide os ciún denómantí idir an dá scór son ó Ciarraí agus bhfuil níl an rát a scórála son tapig ná magalóir an éair ó Ciarraí rialann vantáistin sa ag na déise agus kick séir an sa ag Katie Murray an eile há gimmart go hanamh Áine O'Neill á chur isteach go Eve Power fanna talún agus an bheirt díanta ag Ciarraí báta ó bháin eile túir déiseach timpeall ar an Ciarraí go bháin iad ó róláidir sa glecinn son agus kick séir amach a bheith ann de Ciarraí Háineomantas fithe caite an sa I Mhala agus seachún Ciarraí inis an scór dar na fachta agus son le Daniel O'Leary sin pass eile isteach a Joe Daniel agus é sin step beag rinci díantacha ach well neamh go bé mar an rincin son gan na dóhaint smaoineh na coscéimí neamh go coscéimí tóca hiice agus be kick séir amach agus ní hinna chiad báta sé sin tarlathe do Ciarraí an sa omhránóna agus stad buinte béidir asta ag Port Láirge siad níos fearr ná man an riachta an sa chiad le ach go háirithe ach ní feic a cháfuinte idir na fórne seachún iad a ríist a dul chun cín le Emma Murray captain Fort Láirge seach go Eve Power agus Katie Murray inis há sé ag Kellyanne Hogan sin ada iarracht ar fad má hen son Harris an trasnáin a ciad puinte ón immerton son le chur leis sin gír séir cic go fuair sí níos luathe agus báid gláin idir na fórne a ríist an sa agus gluiseachtaí anna dheas ar fad á chur le chéile ag Port Láirge
agus an paslan nó an kickamach san de chuirtmara buirte Ceannais ag Katie Murray. Katie gobar an chroig féin maras dúilde I gcónaí chlói fenlinis. Tá níon óg ife an sa testáin an íoch blian goile. Agus á siban sása was a bheith fiocht deach ar bham. Agus í gimmart an Spórt is ansa lé seo chuin áine O'Neill inis. An selle fós ag áine ag garisteach ar ruthar an láide ar fad a dúir sí fé I hénig ní thuair sí an pasta chu bhheice an bhlaáil an son hir ag Ciarraí agus ag Cát Lynch agus a chósáil dianta ar an sellvan son chofada le Cairn McGrath. Seo Córa Murray inis. Den eile de Jaféracha I bhuidí agus Kellyanne Hogan sin an ruthar Pointe ó chéana bhín lena citóig an báta áirithe sa bhil sin an dara pointe anna bhrá ceann lena deasóg, ceann lena citóig agus an fleigi beag bán ardathe ríist ag Kellyanne Hogan. Agus an anna hócathe ar fad leis na gluaiseachtaí á chur le chéile ag Port Láirge sa chluithe go díosa. Agus Oscún scór blian now nó bhuadar Craobh síntear caide Mumhan. Sin níos fearr ó Ciarraí selle fachta ag sífra ó ségus. Í sin téis a fuirin Harnaisenis ag sífra sin pas dainteach isteach Joe Rachel Dwyer. Bert ghaile deisgurt gobar go máilna chéile an son. An pas an curtha siar Harnais ag Rachel a ríist. Rachel I fiachanta Jonas Plice agus an gramú son. Ábhrín beag Tráum san réiteoir Conor McCarthy agus be Kicsair isteach an sa agus Rachel Dwyer chun an countsa a thógant Báide agus chuig faointe fachta Rachel Neil has sí sé rágant ag sífra ó sé chuir sí Kicsair ar fóríl ó chéana bhín as be sí a ddírig Chiad pointe de Ciarraí le chuig nómint a ráilt in Council Builtique gan napaseach Harris an trasnáin ha san níos fearr ó hífra agus ó Ciarraí agus inis an bharna son laidathe a ríist go tí faointe Caitlin Gardner inis a prapáilchan in Council ógant in Council buirte Harnais ag Ciarraí mátá Beatach seo a bheith dain séireach an sciar na caide buirte ach tan gháil an dalamh an son ag níomhní chun na chúir stáilm agus Kicsair amach an so dos na déise. Stúpah Gino tú mar sin do an am Pat le himachtan sa sa chiad le anna hanneoch ar fad go dtí sa. Seo chu Lauren McGregor inis. Bá faointe bhacht ag Lauren sin chuir siar go dtí ben háit sé tí faointe gáilt. Sin Kellyanne Hogan Harnais go McGregor a ríist. Brúachar ithe sin agus Ciarraí dúirg an púcha a chur a bhaim sin pas ma. An son isteach cho fada le Claire Walsh, Claire sin pas a hút wethe. Harnais a ríist ag Lauren McGregor den Gio Bótas a gluaiseacht áirithe sa. Katie Murray inis, siar go Emma Murray. Anna Power inis a fiachant go bhfuil an spás ón Dale Howell. A náil leo a ríist le Eve Power. Agus sos beag á Hógant béidir ag Port Láirge. Báide glan idir na fórn inis. Hocht nómatí féad nó mar sin don nimmert caite an sa. Tá siad bra fáinach an sa Port Láirge an captaíon a ríist Emma Murray. Agus í sin i gara trasna. Tá siad inis istíg idir an dá stúa an cansa ag Lauren McGregor. Í sin i ddíraigh dul a Jonas Plice. Níomh ní chuna chúir a caint cáirú leis na cosintóirí bhí sunk sa Craobh an son. Ní haníon son. Les lua Ciarraí ach well ceapas énig go raibh sunk beag sa Craobh an son agus fear Rosso Gaidibre Conor McCarthy an son agus siúd
Jason Kickserson a dóga héide agus be deis eile fósa Kellyanne Hogan chun pointe idir a cehar a gáilte hénig, pointe idir a hocht dos na déise. A troslóga tóca ag Kellyanne agus an Countson stíl bra nafaseach ag Kellyanne Hogan. Agus nis mar sin 8 pointe ag Port Láirge. Dúbal scór acu ar a faointe ag Ciarraí. Agus Jasla Ciarraí an bhearna a laidú. Rimis an banán lehama sin kickamach anmha haríist ó Mary Ellen Bulge go níomh ní chonachúil agus se chun Ciarraí mar a deirim há scór na tastáil watha. Sífra ó sé seo bannaíoch scórdait chomáile duine a haríist túr ina timppel. Ach pass gurtha I bheras go Anna Galvinice Anna I fríochainte Jonas Bici an Council Buaitice agus son níos fearr ó Ciarraí pointe ag Reltóg na bhíanana ar Anna Galvin agus thug pointe inis ag Ciarraí. Caitlin Gardner inis leis an gicamach agus na cican amach ón dáhéamh anna faoin tálta. Kellyanne Hogan a chur go Lauren McGregor agus ní hinnéici bátáid éis an ráite agam an sa am Branona. Agus bhfuil ní son an áard anna libarnach ó Mary O'Connell agus Conor McCarthy an leabhrín beag dubh tairc amach aige a sé ráile hé Hogan bog agus Lauren McGregor hís éidir go go agus hí beidir tógant sosbeag de hénig mar há sí anna bhridúil anna gnóach ar fad an sa le leabharoch le an nuas. De mar há Kellyanne Hogan inis há a propáil chun an Countsa ó Hogant. An Countsa tóca hiice agus fachta ha naisinis ag Kellyanne. Kellyanne a fechan suas. Sífró sé á dhéachant léach í gafa harste. Agus pass siar inis go Lauren McGregor. McGregor inis Bert túr in the timppel sin cosint bhahansan ó Ciarraí agus ó Mary O'Connell agus tengháil leis líor hóid ar a dalamh. Agus kick sé ag Ciarraí beag tamlín eile imartha gunnan sa mar bhí an gochtún san níos luathe Aoife Delan gan dát. Agus sin anna bheartaíocht bhfuil. Is tíirech an ará gur anna bheartaíocht sa chosint an son ó Emma Murray ach níor éantaigh Conor McCarthy lum ná níor éantaigh lucht na néise lum agus tugach an kick séir san cín Anna Galvin in is sé fiochan suas fiochan do bhfuil el chairaice siar a héintí dína céile Lár Páirce sin Mary O'Connell an naisiaríist ag Galvin agus níomh Carmody inis. Aisling O'Connell á chur Saul go Cuive Evans agus Saul slí ar fad go Cát Lynch siar go báta ó bháin eile go Aisling O'Connell sin pass a bhí róáard de Daniel O'Leary nach bhfuil an bhartaíonta níl mar an son hir ar dos na déise hí Breed McMaw agus kick sé amach a bheith gán do Port Láirge. Báid a glan idir na fór nefé mar a deirim agus anna rá go bhfuil anna hainmh á bhaint agam as an chluiche seo go dtí sa fé mar atá ag an slua bhí dtí san ón riocht nós na déise an cinnte go bhfuil idir buint sás a bheas go bhfuil scanna caiideáigis cinnte gunnan sa ag Ionad CLG Mhala agus an adóg lehama séte an sa agus na fórne a túirt fés na seomraí festis agus well bíchas gur beag Ciarraí colthe na príomhe ó fés a fé cethir siad an iran ná fuinte sin freibhs a bhlóchainte ó 2002 atá chun cían sa agus iad a túirt fés na seomraí festis ag letham an scór lehama an sa I gluthe Ceannais chreachmórta síntir caidan na mún Ciarraí a 9-5 Port Láirge a 9-8.
Mary Stadenshi Sheer Elehakul and Council Bulte Agni of Carmody Agashin Pointe Gilote Erfad Hashi Fosamach Paloye and reached Ele Fosake Lemon Dasoig and Council Bultike. Well, Mavi Pointe Eve Power Agus Katie Murray Inish Hasha e Kellyanne Hogan Chin a the ear of that Fad Mahen son Harris and Trasnan a Kiat Pointe on Immerton son.
Yeah. Yeah. I think I've been watching it probably anyway. We'll give him a shout out. Shout into that.
Se fáilte over fátar Nash an sa go Ionad CLG Mhala Cluiche Ceannais Craobh Mórtas síntear caiid na mún agus é idir bháithán na mea ag lethám Láirge ar an abéar a bhí an san sa chéad le agus iad tí faointe chun cín idir litimach ar a hénig a gobar annach roiig agus well bíon rá an sa go bhfuil súla chu go méid siad go méid an tinil únta chun an dá ábhaid agus an obair chroig san na chiimeád sa túl a feidh lethúach le eile. Dain gan ra vísa rá níos lothe chorathe na príomhasa be siad le an ghailibh nó muo agus corcaig ag nú pobáin agus na páinistín sa be siad le blaclia agus liatrum in grúpa eile níos Ciarraí agus Aoife Delan si take chuúthe hénig ón go tús an na bhíhe sa chiad le Daniel O'Leary níos pointice sa chiad le sin píos beag adaíocht agus stad curtha le Daniel an son hir an seilah an leis a Aoife Delan Daniel O'Leary siar ar fad go Hannah Galvin sin pass anna isteach dro sífra ó sé sífra ní hí ach O'Connell an brú mílteach ach ar bhí rial an bhantáist an sonnig Mary O'Connell agus kick sé an sa ag sífra an an dána san a leidú divagáin. Inte orchic séir fachta ag sífra ó sé sa chiad le gan éire a churtha ar fórílice Johnson builte agus builte a gotóiste ag sífra ó sé ó Chahardónal agus ó Réile deisgirt agus siad Ciarraí is túisce a scóráilin an sa agus níos mar sin an kickamach san tócaach ró láidir an son bhí Rachel Dwyer lár leis an réitóid agus beag kick séir an sa agus in leor Láirge an son stalling go bhí Aoife Murray hán agus í leonta agus na hen chance á thuirte tachuúthe hénig Conor McCarthy an réitóid ó Ross O'Garibrid dul isteach an fiochant bhfuil sí ceart go leor agus an locht leisteach is dechuúthe chomá sa kaint go dúint an na Nations an sich lelín an tasa agus iad anna hóca leis an immartá díanta agus an feabhsa takathe ar Láirge le bliana nuas agus fémara deirim sa réigen a bhfuil Ciarraí ortha in an garabháin níos lothe sa Craobh Mórtas an faointe bháin báid a díanach a bhfuil an chluiche san de Ciarraí agus Láirge Anna bha gotí sa brú áchar an san ar Gardner a chi má Hamilton passan na chur garas amach go Eve Power ach Lech Anna hían an son ach an bhreatíanta ag Láirge an pass an mátá ní bhíonn pass bufuointáilta ó buailech riamh agus an seile buaite haneis ag Ciarraí á láir go maithan sa ag tlíán sin na páiceá Craobh Evans Craobh i garisteach agus Tíháin seo na páiceá úsáideag Anna Galvin tiúrá dhéachant le an pass gur a bharasaice go Emma Costello a chu ríist brú nach beag áchar ag imleoirí na néise ar gach éan imleoir beo agus Ciarraí inis agus iad gimmarte gine na gaothe agus begáinní níos dochra ortha dá réid níomh cearmadí inis í sin siar eile cúla héantí an bháisteach a tite mar ríist an sa I Mhala agus a ríist an plúcha I bhain anna hócar fad leis an obair chuig ar fad á dhéanamh ag cosantóirí agus go dain ag tosathe Láirge éonúir bhíon an seilibh Ciarraí bhín siad múchta agus plúchta ag I géalaí córaigh seo chuún mátá Ciarraí a dul ar an únsaí Daniel O'Leary leis an ceann son ach bhí a dul sé teag an réitóir agus kick séir amach a bheith ann.
ríist slú bra baile heisteach an sa. Ní dálim bhfuil Ciarraí Spórtha an sa histig sa testáil. Agus ní nach chuntach go míon chluichí Mórdha, chluichí idir chunta a gimmart an sa. In Ionad CLG Mhala mar ha na héan áis go me chuit do chluiche caide nó an fáil an sa. So bhaile sa, péis geile na déise iad fós feheb lena giad scór an sa dara le iad fós chun cín mátá ráfhaointe idir na fórne. Aine O'Neill in is agus í sin a bhain túsáide as clíán seo na páirce. Isteach Claire Walsh, Ceannais ríist ag O'Neill í beáil láidir an son. Cuimhe Evans curtha dithe. An pas curtha go hana Power in is, Power Díar gara isteach an ilisa anna gíar ar fad agus á tiúr I mleor Carol ó Ciarraí timplaithe ach an sellh fósacha sin ard obair, anna ocras ar fad. An sellh inis ag Eve Power agus siar hain siad siar chomhada le Chloe Fennel a cáil was modde má sé wethe a cáil leis digde chomá sin pass isteach an son go Claire Walsh ach an count son ar fóríl. Sin ochtain is ar fóríl ceann sa dara le ag Port Láirge rácheann sa chiad le. Ríist an chosint go maith ón dá éireann. Mary Ellen Bolger an cicamach Ciarraí I dul ina gcuine in san sa chiad le. Agus an cá lárpáirce á chailiúntacha an count san na dul dó sífra. Agus a bhfuil an dartíontacha níl mar bhíon chosint go láidir a ríist agus seo chuin Port Láirge le Karen McGrath inis. An pasta go bhfuil go Katie Murray agus an pass an Nash go McGrath ríist sin count ó ile anna gíar ar fad agus sin puinte anna bhreáin son ó Karen McGrath. An chiad puinte den dara le ag Port Láirge agus well annig son ar fad ó a thrú sellibhe an motha lár na páirce a ríist a tháinig ó obair anna chruaig ó Port Láirge agus well má siad chun an chluiche seo a chailiúnt ní hé go bhfuig meid na maidíle cithe leis rotha cum mar siad a gimmart anna chruaig anna láidir an sa san níos fearr an bouta son ón gicamach ó Ciarraí. An pass san mátá ró scuilte róirist ag Ionad O'Neill an count san na ráid. Agus seo chuin Port Láirge bouta ó bháin eile seo Katie Murray inis I garad siad. An pass tá go ag iche Kellyanne Hogan over den níorthóid éalú a henson nach sí fós amach bert curtha dithe lena dasóig Harrison trasná nach níl mar a dóg sé ag an réitor Conor McCarthy. No go buinte den gaidan son ag Kellyanne Hogan agus well an níorthóid imithe Harrison trasná nach is cuma son a dóg sé ag an réitor. Báide glan idir na fórne a ríist sé faointe Ciarraí, 9 buinte ag Port Láirge. An pass son an kick séir son dulta cho fada le sífra ó sé. Sífra tite ina knappe de dagh agus well the kick séir an sohaice an leabhar beag dómh Taraice amach a ríist ag Conor McCarthy. Agus sífra an leorthóide céhénig. A sí éidir hinna seasamh agus a sí prapáil chun in countsa ó Hógant. 8-9 nó mar sin. Bhí gáinín lena cois imithe an sa dara le ach ríist a súil buinte den gaidan son ag Mary O'Connell. Agus well botún beag mar sin a tarlúnt go rómhinnig an sod a Ciarraí agus anna hans go misiad á gáisih son fós. Amach leis na déise. Amach chomhfada le bríd Micmá an sellh tucahil go Hannah Power má Hannah agus í seo Kellyanne Hogan séis go chaanolacht an barc sa chúdach ach an sellh sciúan na caide caiilte ice réalann bun táistin sa ag Ciarraí sífra ó sé hir a cabhrú leis na cosantóirí. Amach ar fad inis go Cuimhe Evans an bhfuil Ciarraí láir ó bhrúach loch na drígail an son brú á chuirthe agus an sellh well hín passan an ardar fad fós ag Ciarraí agus sin pass anna scuilte fad duine den beoirí Ciarraí sínte
an son an dalabach an immer te leanún Láirge go fóil. Agus Spórt Láirge níos buinte úsáide as Cluiche hawl na park an son hawl ha Katie Murray an hawl a hagan siad passan. As it yet to have done Ciarraí. Bhí si fró sé tím Polach an Shelley Commentator Egan and so ag Portáige har national east and so ag Hannah Power Bertha Yechant le Siarga Lauren McGregor í sa Union so sa Darla ná mar ví sa Chiad O'Neill Garachid Washley and son O'Neill leis an count son Wilson Harris and tras ná Neil mar han chuile buelte agus har fóríl and count son an the deshna Grohu agus fiachantistach sa la elle imrór Ciarraí aide in the Shasov Ialacha a bróga Shangle and son Him Godíireach is Céha Owen Daniel O'Leary Hall Godain agus well Níhile Ciarraí Daniel O'Leary a chalúnt sa chluhisa ach go háide agus iad a fiachan chun cíine dró na Craobh Mach leis an gicamach go uist an hap buirte an son ag sífra ó sé há sí bucha himach I Joe lá na park Rachel Dwyer nish agus an haptéis bucha tíir sin fachtacha dara híocht mátá an passan chuhisteach a Joe lá buil agus é sin obair chuig caiise a chuig mar bert siúr ceathrará dhéachant agus a dóg sé an réitóir an son Conor McCarthy bhí rialan an táiste tucha I gé do Ciarraí agus amach leis an níorthóidenis agus be kicséir eile an so ag sífra ó sé báide glanadú na fórnis tí faointe I feic son sífra a dul saolchan an kicsa ó thógant a rá kicséir fachtacha go dtí sa chluithe a sí gcuine na gaotha agus well an bhaid son a sé sais a casan níl se I séide Slíháin nó slí eile an count san buailte ach well an count san agus an gansaí taide Nordice frustrachas hífra ó sé an son an count san chutha fóríl Ciarraí beidir go méidirtá gáisih san fós buaite an meisico sin anna obair an son agus an chaidád seolta isteach Jo na Ceannais ach láidir a ríist an son hir bhí Emma Murray agus Karen McGrath dos na déise brúachar hamátá a chamach lo Kellyanne Hogan a dóg sé an réitóir mar ha bert sínte den chaantaobh agus an chlog stoppathe ige Conor McCarthy agus Buchleis an dáhéir dul isteach an dát an chéad blian ag an mert bhaine stóir Mark Bork Ciarraí agus Tomás McAtee an chéad blian agus son agus an dí tacht isteach chun parke do Ciarraí gilmé sin dí chean second Richard Dwyer stálim há fágan parke de Ciarraí agus stálim go bí Katie Brosnan há take isteach Cheála mé sin fémar déir me gan second Daniel O'Leary beidir há fágant na parke cíimiid a ríist cíntómíid son an é sé airithe in na seasamh an son inis agus chlog stop FM ar derm feic tamlín agus an na dí a tachtisteach de Ciarraí chomá one take her nimmert femar derim Bert imrór an taobh an dalmh an son effect Hamelín le fihedó tá take histeach sin Katie Brosnan leis na fáidí agus inis seachún Ciarraí scór tastáil bhtha Mallow no scoráile iad eile histeach sa Ceannais sa diaach sa dain sé a fós leabhlaáil há sé fós a Ciarraí mátá numacha imreoirí numacha buinte an gaiide bhfuil tá go dain agus kicséir ó macha bheith an son bhí lehans beidir ar bháideach hí tarach
chosantóirí here an son ag Port Láirge agus well an dí eile a tachtasteach an so Sin díh chean second of oil. Kick amach a bheith gáil de Caitlin Gardner. Compton Tócraithe go Gareth. Mé Brian nifer a seachtar a drom a tachtasteach agus Sífa Murray idir a fiche cúig a rúd inach díreach muimiis an chluithe. Well, chutha drom a Ceannais an sa agus seo chúnaí Mé Brian agus a chiad Parts an Immerton sa iadol ar ruachar suas féin barc. Tá sin íala histeach a fachta Ceannais a ríist ag Mé Brian. Bhí fiachant Saul lena heis ha I mjór sa bhreisin son agus an council seolta Harris an Trasnár I gceist na déise bhí Lauren McGregor fuair an council agus freagra anna bahan son mar bhí fuair na Shelibin son ag Ciarraí a feicth Tamalín ach ní feicá baracha agus gáfuinte as a chéile fachta có beidir náfuilead cíoch na fós agus I stacha his year an son beicic sé eile istachan sa ag na déise agus Barnas an bíad a himachnis go chear faointe agus sin tóca hi gar Kellyanne Hogan in is agus well an darúbal to beidir an sealah cumálta ráda ag Kellyanne Hogan agus well ní bheith sí róhásta lei sin agus Captain Ciarraí Cáilín se tachtasteach agus bhí sé Emma Costello ó fágant na páirce agus inis Ciarraí le don dara le caite insá agus well níl áhraim níl deirm mille fós insá Ciarraí agus chearfaointe idir na fórne bargó tasnú scóráil go tappaig insá nó beag a chluthá íala heótha seo Cáilín se hadíoch take histeach go níomh ní chun chóir Ceannais isteach go láir bíl há siad íala histeach an sa Ciarraí há deis ar bhaid an sácha sábháilte ar an dalamh an son ag Caitlin Gardner agus amach le Port Láirge agus bhaid bhí seans dé an son lo ná géad ar báide agus sleasa a beag an son de Port Láirge agus well bhí Ciarraí íala histeach sa Ceannais an son agus lá eileadach son críoch na him líntána cochach nó dí dul a gcuine Ciarraí sa ó hús na himmarthe bhaí son anna scuilte fad ó Port Láirge ní bheith Caitlin Gardner rómhaocht an gceann áirithe son brúachar ag Ciarraí ortha Rebecca Casey inis a tachtamach leis mátá agus ábhírín faoise ábhírín spáisian sa ag Port Láirge inis pas suasclí hán na páirce bertá dhéachan de chéileann sa an bheithtíanta Claire Walsh brú áchar ag an lán cholaí Deirdre Carney is sáte brúte Harris an taobhlíne agus adóg séitethe ag an réiteoid agus Cicéra bheith gán do Port Láirge agus am anna hócar fadlo ó hús na bliana le bheith fíorna chaisiid I gimar a bhad níos fearr ná mar I gginnadar le cúpla bliana nuas an pass an churthisteach is sin ag Bhíd McMath adóg séite an réiteoid sunk eile sa rám níd an géadúir an sotránána súla teach ag Conor McCarthy agus má bhín siad róláidir nó má bhíon éon neart nachar sa gleic well stóhíí ná bhallart go séite sé adóig an sahanis ag Lauren McGregor í Lorgan Chin Gara agus sinné a fachta ché go Kellyanne Hogan an bhirt son ach go háirithe I gimar go nútáchar fadan sa do Port Láirge ó hús lena garta thuairtóid Eve Power agus inis cíoch na heag O'Neill inis tiúr ina timp ach an bhirt díanta ché
Pascal Havarasake agus Ciarraí níos bouta bhain eile go Córa Murray. Seo Claire Walsh níos sin pas glóta stacha John na Ceannais. San anna bhahanis. Iad ag cóibhiú go hana bhaile chéile. Bíd McMath artis na murta agus an Council Harnashig Eve Power inis. Iad an giadúir sa bhuaiseach ára sa Lauren McGregor inis. Rish a ríist I sinna Garachí. Bertá Iachant le. Winnin Shelley Cnáta roiad a cé tága dainas go darafa be kicks amach. And so ag Ciarraí. Há siad an Mountain scór na. Timp dénúmad ag ná an fáca hinsa. Ní bhaid siad scór na mai siad a gimmart mar sin. Agus in Iarhóid Curtha Harris an Taobhlíne agus Seochún na déise ní bheith an bhuiile na chur tógant an chics lasan an son Lauren McGregor ochar amach I Joe O'Neill O'Neill inis ní builte ar na cínárainn agus cai si tacht amach agus ile níos fearr dhéanamh an passan Curtha Harrisake go Claire Walsh déir í sin I géalú tíd agus Pascal Histecha John na Ceannais há sé fós ag Port Láirge sciar na caide fós aá Ciarraí siad bouta bhain eile brú ochar ortha tímpóil tí lo isteach se Ceannais tua lagaíocht ar Derrinson ag Katie Murray agus an cúgiúíocht ar fórí os na déise chiad in na naigh agus well bhí mar cappa go méidir dréach a díos go naidódís teachta ach níl san tálathe fósach go háir dénúmantí fácathe an sa sochlathe sa chear a faointe idir na fórne a gcónaí gan a chéan faointe bháin fachta Ciarraí sa dara le bá cheann fachta ag Port Láirge Seochún Ciarraí mátá sin pass anna bha isteach Joe Daniel O'Leary an bachtiart ag Daniel agus achta spás os a cóir amach ní léanach an báid le buchante cé agus an dat an dianta agus úmpú do bhaise an bheannas an laidathe go héan faointe beag suircha bháin agus inis mar sin háclathe a gcuin báide ag Ciarraí agus well duine dá na mleoirí sínte agus inis mar sin an bheannas an laidathe go héan faointe a bháin och nómtí goile fácathe ná an sa agus inis mar sin háclathe a gcuin Passam glóirte isteach Joe Daniel O'Leary agus so well í spás os a cóir amach a chuanta nuair bhíon na nimach go spás a got well bhíon tú idir rá chóirle ní bheith réan rud mar sin I gceist fás áirithe san agus an báide san fachta ag Ciarraí nis mar sin brú díomhid achar an san Chearraí McGrath agus bil náda níos Ciarraí agus puinte beag suircha bháin idir na fórne ag gluthe Ceannais na mún agus écha sin mar brú ní a bhí chuna chuúna chocaghine a ddíarg is tócha choú leis na cosantóirí leis na tosathe agus is a ddíarg scóir eile agus an chluitheácha ar chóthar tríoch báide san Daniel O'Leary agus an slua dúisithe ag sin pas maithaisteach an son ó Ciarraí agus Anna Galvin áchar amach inis Ciarraí bhreasca puinte chuir leis sin chun chluitheácha ar chótharaach fuair bhór na himar ar fad ag Port Láirge ó hús an chluitheach well ní gan faicu iad Ciarraí coirithe na héidir coirithe na mún ní bhíonn siad tíoch na hine chluithe riamh bhí dí go seineann an banán deirigh agus ní siad cíochnathe sa chluithe sa fós an selle fós acu agus an gramú son an Lexan nó áidir san réiteúir Conor McCarthy agus beag deis an níos acu na fórne ar chótharaach agus kickséir eile in sa acu ceann dearnach thug sí fró sé agus lagaíocht a bheann na bheith fíornach Council inis anna hácht a chur fad do Ciarraí an Council buailte agus an Council an trasnáin buailte déach sa a daintéach fós well fuair Caitlin Garden
Chuirsaí a lappa leis an gceann áirithe son búilte an trasnán agus amach leis díochtach an scéal a bheith go hanóch go fadan son dus na déise agus brúach ar ortha róhrúach ar ortha Ciarraí a có ach an sellid an immorta leanúnt bhí réir an bhantáiste a có an son ceap Ciarraí greibin ar hóid búilte Ceannais a có ach bhí an Ciarraí bhí adóg séite ag an réiteoir Is mar sin díreach fé bhain chuagnómatí fácathe. Cé thuca gur bara, corathe na bliana na rig. nó táinistí na bliana 2019 ag táinistí na bliana 2017 chuma a gine Ciarraí sin Láirge. Mach le Hanna Luke's bod a Chickenson ó Caitlin Gardner. Ach an selle búirte Ceannais ag Ciarraí. Búirte an taobhlín an atáid agus bíonn son deacair. Pliasc do bhile fachta isteach an son sa chráin ó Anna Galvin. Agus ach son tain agus an réiteoir tachtáil chun cainte lethe. Ba níl nóta beag curtha lena hanim. Agus hefur an éidir gróisín raheli bhile bh céal agóid a tachtasteach agus a bhfuil seach ífid de lena fágan na páirce. Is annach chud anim nach an nó ar fanéil Ciarraí im líana ní nach chunta chustócha a bhfuil de mleoirí caiiltecha ó chréir na bliana in na rig. Sos le do sé an mleor caiiltecha ar chúis a bháin nó ar chúis eile cuidicaid as cuidicá tógan sos cuidicá dolta trabeláil dó hénig. An Lán McGregor airithe ina seasamh Christian Pearson do bhile froisí. Leis mar sin an chluthasá idir gá ceann na ná. Mítan na néise agus iad in Ganzi an stiff a hása Ganzi. Síalte go maithan son ag níomh ní chuna chóir ar Emma Murray capta an na néise. Agus Ciarraí an Ceannais ag do Láirge an nóp chun cín brú chun son ar Bríd McMath an bheachtíontacha haimneoir íalthe leistigde háisí fós sa túúl na fís a chosanta fada fatan son ó Ciarraí an selle búirte Ceannais agus iad son an díreach dul Adam Bhliahúnsaí stop chutha leis an Bhliahúnsaí an son go sinna ciúil beidir díreach duine bháin achas cuma leis na déisiigh péislí a stoppa siad Ciarraí is fiú i dhéanamh. Fe bhain tínom tí fáca hínis sin sasa gan ann. Mar Ellen Bolger brú achar irthe an ceann curtha a bheras amach chomhfada le Katie Brosnan. Agus é sin i bheras in is Hospás ag Ciarraí sa chlíháin sa mas Mallow a rúsáid. Evans and son an passan agus é búirte Ceannais agus bhfuil bí hahanín son dómh bháin á riach le loch leanúna na néise. Ceapta mar an feit mí cheart leis an lec son Cát Lynch tithe an dalamh. Ní ag maint an na néise athá an adó ag gachag an corcaíoch Conor McCarthy. Anna Galvin in is a propáil chun an council a hógant. Sa an háchtach na héan pass níos a háchtaí ná a chéile. Agus há Ciarraí a díreach an pointe san a ráid a chuireach na fórnasa ar chóthara. Tá siad éile histeachansa iirecht mór ardan san ach an council mithe ar chlé agus ar fóraín agus déitach san a bheith an háchtach fós do Ciarraí. Agus níos a háchtaí fós beidir a dos na déise mar tá siad fós pínte a bháin chun na maithasa. Ní an scór ag Láirge le do sé nómant ach níos a háchtaí ná son báide fachta ag Ciarraí agus a bin an buile a bhlisigh críthe na néise an sa na héan nó déanta gartacha ach sa
Darra Newman Dernach do Chluiche Báide fachta ag Ciarraí agus a bhfuil son chun críthe na néise a bhríse rá faointe chun na maithasa ag Ciarraí inis agus a Ciarraí Lazarus ó más díalta chunach mór I'n dod o gáltha céanna glutha candas na bliana nurig go gine chorcaí ach níl Láirge tíocht na he fós Háimid sa leomint Dernach nach mór don immert sa agus bhfuil an báide san óvéirí ó Connell Beidir go bin a bhuaig an Craobh dom dara blian as i chéile do Ciarraí agus má hálíonn son bhfuil Big mór an bhíon ar ágra na hansa fadlón Cluiche ó bhuachad mar bhí Láirge níos fearr ná iad don goidas mó don immerta ach ná hapar son fós. Níl an Cluiche buirte fós ag Ciarraí mar han sellibh agus kicséir ag Láirge. An gná inis leite ó Láirge. An siad ar thór báide bíd McMahon an sellibh siar an sellibh an agus táchtaí an sahanis. Cai siad é a ghuibliú isteach níos girid an máide mátá. Tá sé mohansa an glíháin ag áine ó níl. Ní sinna dul ruthar de hénig a dul isteach sa chúrne mátá. Cai siad ina níos fearr gan a dul hénig. Claire Walshinis. Claire ar lorg Craobh é sin fachta i cé agus fachta cé ó Emma Murray. Amach a hen siad níor bhain pass an úntach. Cai siad dul siar i lethe gúil báta a bháin eile. Na fís a gadaíochta níd an giadúir an son tróna ach an sellibh Cimáta ar éigen ag Claire Walshinis. Tá sé ag Hannah Power an chlog i mbail brehan sa agus ró láidir an son bhí Hannah Power agus inis tá kicséir ag Ciarraí an sa. Agus an méidteoir dultach an cainte le cudas na himneoirí. Bertona dí eile áthúirtaisteach ag Láirge. Lucy O'Shea ar ghuinecha ó gan Garabán. Agus inis nóríomh do Láirge má haistíon bhtha an Cluiche ó bhuachant. Caitheadh siad an sellibh a gháilt ar dúis agus caitheadh siad ráfaointe ar gháilt an son. Ach an sellibh ag Ciarraí corrathe na bliana nurig. Agus an réiteoir ó fanacht leis na honnadathe taftarsteach. Agus Lochlanú na Ciarraí dírig a bhuireann ag gríosa féimar atá. Lochlanú na néis agus Príomh Evans a fágan na parc inis agus bhuail ar an immert dá réad. Caitheadh Láirge an sellibh a gháil Ceannais má haistíonn mutha an Cluiche sa ó bhuachant. Níomh Broderick a tachtarsteach an sa de Ciarraí. Agus mór an imleoirí a mal ábhalar tú an sahanis. Agus well, ní raibh Ciarraí chun cín ag an stad sa Cluiche ón gathú nómuint go dtí an well an cathú nómuint Dernach. Sellibh hanas I gas na déise. Há scór watha, há ráfaointe watha, há báide watha, péan slí díalta é, caitheadh siad scóráil, agus caitheadh siad scóráil tappaigh. Rebecca Casey dulchan cín inis, há prócha I bhaid me Ciarraí, dechar spás a gháilt, caitheadh siad túd fé mátá, caitheadh siad túd fé, más féidir le an deis a chruthú, há sellibh ar an dalar, há sellibh buirte hanas sé Ciarraí, agus amach lo inis, beag nómuint eile san imirtan sa béidir, há sellibh cailte, buirte hanas sé Ciarraí, kicséir ag Ciarraí, an sellibh ag Ciarraí an rud is táchtaí ar fad, cím bhfuil Michelle Ryan an sa ní féidir le hen, tanas seo a hasamh, caitheadh siad an sellibh a gháilt ar nas. Láirge ach ní féidir le é mar há sé fós ag Ciarraí, há mar faide an réiteóra fiochan de bhfuil sé chun an fadóga chuir isteach na bhíal. Adóg sé teige ach is do kicséir é tangamháil leis an gaiid an dalamh. Agus bí seráta gon a beag puin deigh ar Ciarraí chun an ceansa a thógant. Tá siad ráfaointe chun cín. Agus, well, má chaint siad an Cluiche. Agus an chumar an scéal inis go gaiithe siad Láirge, well,
Siad ááisih feigehad sin caiid mór fada isteach Jona dosathe Cimáta siad an sellh sa cho fada in éilen agus is féad leo Ciarraí an sellh acu an sellh Fort Láirge scór tastáil mhótha go gíar go dóite agus Mhala ach ní féidir leat scóráil mar bhfuil líor hóide go brúachar Ciarraí há sé buirte naisig Port Láirge mátá agus seo fúniad in níos le lán McGregor brúachar an sellh cailtice agus í cáisiom nar chansacha an council a hógan tapig áine O'Neill inis í sin i garad siad raibh lex an róláidir ní raibh san réitúir an sellh fós ag áine O'Neill seach go Joe an stóir le cheocail há sé fós ag Port Láirge íomh Power inis siar a hen siad bouta bhain eile blacáil díanta ag Ciarraí agus a bin sin bhfuil an adóig leis éide há kicséansa ag Ciarraí mar go raibh gansaí stracha siar an son agus a ríis ní bheith an dabhar an council a hógant agus bhfuil bheith trógad do bhanán in éise mar gninder forhór na héanna de gart chun an Cluiche a bhuach an sin pass mór fada caiig an báidúir tacht amach mar níl cosantóir nátasí an san thuas agus inis caiith siad dul suas fin de bhaile den barc agus caiith siad san íana tapig agus Chúgnóm tíam cúta bhín sa dara le níl Port Láirge tíochna pós há sé Kellyanne Hogan há sé an bheceart há sé Eve Power há sé an dul ó chuine go duine díarigh an barna san nach chrathú há sé a stig sa Ceannais an council leabhlacháilta agus an sellh buirte ag Ciarraí a dul séte ag an réitóir kicséir amach a bheith ann do Ciarraí agus an báidúir a tacht amach Council tóca ag Mary Ellen Bolger amach sa Spás beag an sellh ag Port Láirge bouta a bhain eile nadidir bhfuil a chríne bheith an réitóir adóga héide ní sé séitethe fósaige ach go háide an meid lehans meid deise bhain eile ag Port Láirge an Cluiche a bhuachant ní bheith mar hádóg séitethe ag an réitóir Conor McCarthy agus críthe na néise briste viidir chun cín sa Cluiche son ar feig lechiad neomant ach ní réon báid díanta báide díanach ag Mary O'Connell agus an Cluiche buirte agus an Craobh buirte don dara bliain as sa chéile ag mná na riachta agus iad son agus a loch leanúna breásást agus an coran a dul siar ó yes go Ciarraí don dara bliain as sa chéile agus bhfuil trúa agat dos na déise bheith mar deireadh mar bhíodar nótáilta ar fad sa Cluiche áirithe sa agus dearach mórán greibh an Cluiche san Péilte ach siad Ciarraí coirithe chrecha mórtas síintear caiide na mún an scór deiregan sa in Ionad CLG Mhala Ciarraí a dóigh sé Port Láirge an áide de.
Come over here, guys. Over here, guys. Over here. Over here. Over here. Over here, the rest of the presentation. Over here. Very quickly get your up onto the podium there as we make the presentation and then we can turn out the pictures afterwards. Up onto the podium there. Go after the floor. After the touch, Ionad CLG Mhala. Up we go, Kelly. Put your hands together there, Angela. 2005 Munster Ciarraí Conference. Okay guys, we've got 12 points up please. Firstly, I'd just like to welcome everybody to our second senior final here today within Kerry and Waterford in our senior A Munster final. I'd just like to thank everybody for coming out in numbers. You know, there's a lot going on in the sport in different counties at the moment, and it's great to see a big crowd here today supporting the girls. It's nothing more than they deserve. So well done to everyone of you for coming out and supporting them. Thanks very much. I'd also just like to congratulate both Waterford and Kerry on reaching Munster final. You know, football
ladies football in Munster is extremely strong, and there's a lot of good teams, and it's a fantastic achievement to both of them. So congratulations to both on reaching a Munster final here today. And what an unbelievable game of football we had out there. It was top class. There was some amazing football played, and it gives us great hope that once again, hopefully, that there might be some All-Ireland silverware coming back to Munster in a couple of months' time. So well done to both teams out there today. Just especially word of thanks also to both management teams, and the work that goes in now at this level is incredible, and the amount of time that they give, the level of professionalism, and people don't realise it, and that's what that happens to get teams to where these teams are today, and is immense. And the time they put in, they're raising the bar constantly, and I would just like to put our hands together for both management teams, please. Unfortunately, look, when it comes to finals and big days like this, there's going to be one winner on the day. And what can I say to Waterford? Commiserations, girls. And you've had a magnificent National League. You're getting better and better and better by the week. And you've had a great Munster campaign. And you certainly had a fabulous day out there today. You were incredible from start to finish. And well done to every single one of you. We're on a roll at the moment, and there's no stopping. And Munster champions, National League champions, All-Ireland champions. We're very proud to be here in Munster. Well done to every single one of you. Just before I present the trophy to the Ciarraí captain, and there is a player of the match. And there was a difficult one today, but I think there was one player from the very beginning, right to the bitter end, that stood out today, all day. She was class from start to finish, and that was Ionad Hogan, number 9 for Láirge. Please, let's go. First of all, I just want to say thanks so much to the Munster Council for organising a mighty Munster Championship. Everything so well done today, and just for the entire championship, so thanks so much. As well to Mallow for the ground today as well. Thanks so much to the match officials and to the referee for a brilliant game today. You really let the game flow, and it was just a mighty game from start to finish, so thank you so much for that. To Waterford, to the players and to the management, commiserations today, but thank you for an absolutely phenomenal game. It's always just such a difficult match when we play. You never give up with outstanding footballers. I think we got a bit of the rub of the cup around the green today, but best of luck in the championship going forward. To our main sponsors, Craobh, and to so many other sponsors that we have. We wouldn't be able to do what we do without all the support that we get throughout the year. Thanks so much again as well to the county board, and I'd like to give a special mention to Nora and Paul. We'd be absolutely lost without you. Anything we ask for, you get, and it's just always in this
smile, we can come to you for anything, and we just appreciate absolutely everything that you do, and we don't know half the work that you do, so just thank you so much. So our management and our background team, I hope I got all the names, Mark, Mike, Tim, Wayne, Sophie, Danielle, Kevin, Nora and Mórdha, and Claire. There are some many things, just all of them have no stone unturned to make sure that we were fully prepped for today. And we got the just rewards for that. Thank you so much for everything you've done for us in Munster Championship and throughout the year. Thank you. Everyone here to our supporters, I don't know how to thank you all for everything that you do for us. You've been through everything with us, through thick and thin, up and down, and you're the reason that I think a lot of us just want to keep going as well, and you meant the world to us, so thank you so much for everything. Finally, to the girls behind me, I said it last week, I just love playing football with you so much. Just the drive, the constant desire to improve, the constant encouragement and positivity within the team. You never stop, and you're just phenomenal players, and an absolute joy to play with, and an absolute pleasure. And just thank you so much for being here. Craobh Craobh Síse Caidan na Mún Féilsa Fiche Cúd Ciarraí an scór Domhnaigh an Sasa Chluiche Ceannais Ionad CLG Mhala Ciarraí a dó sé Láirge Mórdha. Mary stadan si siar a lethe cúil an ceansan buailte ag níomh Carmody agus sin puinte gilóte fad há sí fós amach bailó dhéithe a ríist eile fósacha lena deasóig an ceansan buailte well má bhí puinte Eve Power agus Katie Murray inis há sé ag Kellyanne Hogan sin ada iarach dar fad má hen son Harris an Trasnáin a ciad puinte ónfachta hana sé ríist ag méh Ryan í fiachant Saul lena hash I mjór sa bheisian son agus an Council Seota Harris an Trasnáin an bachtiart ag Daniel agus achtar spás os a cóirimach ní lénach an báideol le bochantice agus an bhat an dianta agus ní an scór ag Bort Láirge le the same moment